Dhâddhi sa'at mangkèn sanèka saos, tarètan. Ma'lè ta' wang-mowang bânnya' bâkto. Sakalèyan sopajâ dhân kaulâ ta' ongghu-ongghu paya. Ongghuna payana rèng ngajhi nè bhâghus, na'. Payana orèng sè mèrengngaghi dhâdhâbun saè nèka bhâghus. Sampè' dâ' katondhuna orèng ngajhi nèka bhâghus. Katondhuna orèng ngajhi. Apa sè ta' nyaman èssona, yâ? Coba mèdel totop sakonè' dhiyâ. Mèdel totop sakonè'. Kènè' mèdel, yâ. Bhâsa tambâi sakonè' ta' apa-apa. Katondhuna orèng ngajhi nè bhâghus. Lessona orèng ngajhi, mala lessona orèng ngajhi nèka modal. Bhender. Bhender sè jelas karena sulit èkaollè, malarat èkaollè. Pasèra bhâi sè abentuk ngajhi karena sè èsarè èlmo manfaat, nèka cè' kodhu bângal ka lesso. Bângal ka lesso, bângal ka paya, bângal ka katondhu, tapè jhâ' bângal ka tèdung. Katondhu silahkan, katondhu èyatorè, asarè ampon. Pokokna jhâ' asarè. Nyatorè katondhu, sapa sè katondhu èyatorè. Talabul ilmi bi ghairi ta'abin nèka dhâbuna Kè Irfan nèka. Kè Irfan adhâbuwân ghânèka. Ghulâ serrèng ngikuti pangajiânna beliau. Beliau kiai konten. Kiai sè biyasa molang è TikTok, è YouTube, è Facebook. Serrèng ghulâ ngajhi. Talabul ilmi bi ghairi ta'abin. Talabul ilmi bi ghairi ta'abin ka'innin yu'aliju farja bikrin. Nyarè èlmo tanpa paya, nyarè èlmo tanpa lesso. Ngajhiyâ tako' ka lesso, ngajhiyâ tako' ka paya, ngajhiyâ tako' ka katondhu. Ka'innin yu'aliju farja bikrin, jârèya padâna bân orèng ta' lakè' ngabin paraban. Jhâ' rèng paraban, ma' èkabinè rèng ta' lakè'. Ta' nyono. Èlmo jhughân samè sebenarnya. Mon tako' ka lesso, mon tako' ka paya, mangkana ghi' kodhu ngartè saos, ma'. Ya, sadarlah. Terutama mon ghi' acara imtihan nèka èbâdâ'âghina pangajiân, tolong panitia paongghu-ongghu aberri'i bâkto kaangghuy hadirin sè ngajhiyâ sè teppa'an bisa nahan lesso bân bisa nahan katondhu. Mon mangkèn para' katon ta' kellar nahan lesso la. Ma' mèkkèr sampèyan sè molaè ghellâ' sè èto'è bânnya' acara, kaulâ dhibi' sè tadâ' acara ghun ju'-toju' lesso. Kaulâ dhimèn pernah ngèssè'è pangajiân dâ' daerah Pajung, Batu Putih. Acarana lancong, lancong. Nèka jam 11, jam 11, ghi' acarana madrasah pra, waktu pra acarana ghi' ta' marè, jam 11. Kaulâ ngoca' ka sopir, "Motor parkir dimma, motor, mobil parkir dimma?" È ka'dissa' kèto. biluk jhâ' ta' kassa' engko' molèya, yâ. Mon è kanto ghulâ tako', Ma'. Jhâ' è kanto compo'na majhâdhi' ghulâ. È kanto compo'na majhâdhi', Ma'. Dhâddhi makè la bâng duko ton dhu la jhâ' tadi, Ma'. Mangkana dhân kaulâ ta' apangajhi. Bâli' dhân kaulâ ngatorraghina dhâdhâbun-dhâdhâbun sè di antarana èdhâbuwi para ghuru dhân kaulâ, sè insyaallah mon ngèbâ manfaat èngghi mandhâr dhâddhiyâ cekka' manfaat saomorra dhân kaulâ sadhâjâ, ghi manabi ta' dhâddhi manfaat, mandhâr dhuliyâ èpaèlang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Nabi bilâ hadir dâ' ka jamaah, dâ' ka kompol orèng bânnya', ètèro dhân kaulâ sadhâjâ. Manabi ca'èpon Kanjeng Nabi adhikanan salam, aologhân salam tello kalè. Karna rajâ ma'nana ologhân salam, rajâ ma'nana ologhân salam, rajâ artèna ologhân salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin wa afhamana min ulumil ulama'il amilin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin. Sayyidina wa maulana Muhammad, sayyidil awwalina wal akhirin, imamil muttaqina wa qudwatis salikin, wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu bitamassuki sunnatihi salihin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd. Ajunan sadhâjâ para ulama, para kiai, ma' kaè kiai ghuru ngajhi. Èbhu nyai jhughân sadhâjâ para asatidz, jhughânan sadhâjâ para ustadzat. Sè sami-sami sadhâjâna èmolja'aghi Allah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong pangasuh Pondhuk Pesantren Nurul Jadid. Salèrana sè molja akhina Kiai Wafi, Abdul Wafi Ishak. Sarengngan sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa jhughân akhina Kiai Irfan Umar. Sè bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, jhughânan sè laèrana sè molja alè'èpon beliau, Kiai Bahrussalam Umar. Sè bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Sadhâjâ para kiai-kiai sè rabu, sè hadir. Coma dhân kaulâ ta' bisa ngatorè nyebbhut tong per sèttong asmaèpon. Namong bhâdhân kaulâ ta' ngorangè ta'zim dâ' sadhâjâna. Otamaèpon tarètan bhâdhân kaulâ sè rabuèpon dhâri Campaka. Akhina Kiai Haji Naufil Sidqi. Sè bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Beliau asal Kalabâ'ân, kèng samangkèn sementara napa terros korang onèng ampon pindah dâlem dâ' Campaka. Ghâ-moghâ kaparèngna langgheng, amin. Karna, masyaallah, è sekitar Campaka ka'dinto sè èlèngghii. Beliau Kiai Naufil panèka jhât pa'-teppa'an bhuto dâ' ka kiai sè model-model beliau. Mon nga' kaulâ ta' karto. Jhât mènta sè model nga' kassa'. Hadirin hadirat jamaah sè lagghi' kasokan alèngghi. Khususnya sadhâjâ para wali santrè, para wali morèd, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, khususnya tan-tarètan masyarakat Karai bân sakitarra. Saè jhughân tan-tarètan masyarakat Katabâng Lao' sè tadâ' dhâjâna. Dimma bâdâ Katabâng dhâjâ jhâ' tadâ'? Jhâ' Katabâng Lao' sè bâdâ. Otamaèpon Bapak Kepala Dhisa Prebba'an. Mè' pas Prebba'an kepala dhisa nongko, ya. Iya, berarti kepala dhisa Karai tadâ', deh. Kanto polana Karai. Masyarakat Naga. Blok Rosong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi mustami'in, mustami'at, tan-tarètan sè pas kèng kebetulan ta' bisa bertatap langsung, alèngghi è bâbâna terok, makè sè bâdâ jhughân rot-nyorot bâdâ è bun-budi ta' dendâ kaadâ'. Empon ghellâ' lè-ngallè, la nyaman nga' dhâddhi. Jhâ' neng orèng ju'-toju' neng majhâ la kadhung nyaman, ta' neng lè-allè, ma' ta' èparèngaghi, jhâ'. Dhâddhi la lolokku. Sè pentèng nèrep. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Paparèngnga Allah dâ' dhâng kaulâ sa'at mangkèn nèka rajâna, tarètan. Mator rajâ, berrâ'na orèng ngajhi, berrâ'na orèng ngajhi, karna orèng ngajhi ngabhutoaghi kakowadhân. "Ala adullukum ala a'malil abtal?" Ghustè Kanjeng Nabi madhâbu dâ' ka sahabaddhâ, "Apakah sèngko' ta' pernah aberritao ka bâ'na attas lalakonna orèng sè kowat? Kowat. Orèng sè angko kowat. Sapa lakona orèng sè kowat? Sapa lakona orèng sè angko?" Qalu bala. Sahabat padâ adhâbu kabbhi, "Mator dâlem, ya Rasulullah, ajunan jhât ampon aparèng onèng dâ' dhâng kaulâ." Èjellassaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "A'malul abtal talabul ilm." Lakona orèng sè kowat, lakona orèng sè angko, iyâ rowa nyarè èlmo. Dhiyân di artè orèng nyarè èlmo nèka, jhât kodhu ampon la siap, zahir batinna nèka kowat. Karna sè èrebbhu'â nèka bânnè bhârâng sè mang-dhâmmang. Karna sè èsarè jelas lèbât nyarè èlmo nèka bânnè sesuatu sè ringan, bânnè sesuatu sè dhâmmang. Bânnè sè èsarè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' coma kalabân apangghi pangajiyân sè kadhi ka'dinto, terutama ana' poto kaulâ bân panjhennengngan sè asakola, sè ngajhi, sè ajhâr, dâri kellas sè bâbâ sampè' kellas sè tèngghi. Panèka jhât la kodhu andi' modal kowat sekken, kowat sekken, angko. Karana sè èsarè dhâri sadhâjâna orèng nyarè èlmo nèka bânnè bhârâng sè dhâmmang, bânnè bhârâng sè ringan. Ponapa? Al-ilmun nafi'. Èlmo sè manfaat. Nah, berbicara soal manfaat nèka, tarètan, akhir-akhir mangkèn nèka bânnya' dhâri kalangan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè sami-sami andi' tanggung jawab neng dâlem kaodi'ân manabi ngalakowaghi parkara-parkarana Allah sè lakar nyata-nyata abebani dâ' ka dhâng kaulâ sadhâjâ parkara kasebbhut, manabi ngèbâ dâ' ka dhâng kaulâ nèka dhâddhi hal sè sanget berrâ'. Ngèbâ dâ' ka abâ' sè dhâddhi hal sanget rumit, sanget malarat. Ponapa parkarana Allah sè dhâddhi tanggung jawab dhâng kaulâ sadhâjâ ajâgâ neng dâlem kaodi'ân nèka? Èdhâbuwâghi panèka ca'èpon bâdâ duwâ'. Pertama, ta'zimun lillahi. Sè pertama, kita odi' jhâ' leppas abâ' salalu ngagungngaghi tor amolja'aghi Allah. Dhâri apa sè èkalako abâ' jhâ' polopot dhâri kodhu ngagungngaghi Allah. Lakon apa saè? Lalakon ponapa bisaos jhâ' polopot mon kodhu saapa sè èlakonè dhâddhi pangagungan dhân kaulâ dâ' ka Allah. Kodhu ngagungngè Allah. Sè èkalako tanang dâ' remma sè dhâddhi ngagungngaghi Allah. Sè èkalako soko dâ' remma sè ngagungngaghi ka Allah. Sè èkalako mator sadhâjâna. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, tantara sadhâjâ, wa syafaqatun li khalqihi. Tanggung jawab sè lakar kodhu èjâgâ abâ' neng dâlem kaodi'ân panèka, tadâ' laèn, kaulâ bân panjhennengngan ètuntut èpakon dhâddhi ngabellasè makhlukka Allah, ngagungngaghi Allah, bân ngabellasè makhlukka Allah. Nèka tugas sè sanget rajâ. Tugas sè ta' sambhârâng kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhi tanpa kaulâ bân panjhennengngan kodhu bânnya'-bânnya' adu'a nyo'on partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi bilâ berkaitan kalabân masalah pendidikan, masyaallah, palèng berrâ', tarètan. Mangkana jhâ' pangan-ringan urusan pendidikan nèka. Andi' artè, jhâ' ghâmpang maso'aghi hal sè nyata-nyata kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i apa sè bâdâ neng è urusan pendidikan nèka ka sè jhâ' tadâ' kaitanna bân pendidikan. Mon bâdâ hal ehwal, hal tèngka abâ' sè èdorong karana pangaterrona abâ', sapanèka kan, ka sapanèka kamanfaatan sè èokor bi' ngenna-ngenna abâ', tolong jhâ' padhâddhi por-camporraghi bi' urusan pendidikan. Rosak pendidikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Conto saos, ghellâ' bâkto asar, kaulâ mokka' kètab sè abit ta' toman èbukka' bi' kaulâ, tarètan. Kètab nèko abit ta' toman èbukka'. Ong nyaman la jhâ' la campor nakal sajân towa. Pon kakorangan peddhâng sareng Allah bânnya' nèka kaulâ nèka pon la bânnya'. Mata la ta' patè abâs. Mangkana tongkedhân. Bânnè kèng wa matowa jhâ' la towa ongghu rè. Mata la ta' patè abâs. Nèka onèng jhâ' binè'an ka robân la ta' nèngalè. Ka'issa' lakè'an ka mowarra pon la ta' jelas. Jhâ' tongkedhân. Karna hikmana tongket nèka bâdâ macem tello'. Pertama, bâdâ orèng atongket karna to'otta jhât korang olina. Atongkedhân. Bâdâ orèng atongkedhân sanaosa to'otta laghi' kowat kèng matana ta' patè abâs. Lah nèka sè kandi' kaulâ mangkèn. Secara umum, tongket panèka jhât sunnat Rasul. Hamlul asa alamatul mu'mini wa sunnatul anbiya. Atongkedhân nèka tandhâna orèng sè iman ka Allah, Bân jhughân sunnah lampa-lampana para nabi-nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibânnya' hikmana napa, Pak? Ghi sè palèng otama, kaulâ para' tabur jhughân polana dhi' bhâi. Tao katondhek-ondhek nèngkè' dhing la ètoronè pas cè' dâlem, Mama. Ènta' tongkedhan, tongkedhan nyaman, ètemmo corner, wah. Kaulâ mokka' kètab. Nyamana kètabbhâ nèka kèyaè sè bânnya' tao. Nyamana kètabbhâ Hasyiyah Al-Qalyubi. Nyamana kètab Al-Qalyubi. Dhigghâl sampèyan makè ta' tao la ta' pa-rapa. Sè penting mon kèyaè bânnya' tao. Kaulâ mangghi bâcaan sanèka nèng kètab nèka. Dhâbuna, "Wa idza jama'al mu'allimu tsalatsa khisalin faqad tammatin ni'mah, faqad tammatin ni'matu 'alal muta'allim." Jhughânan, "Wa idza jama'al muta'allimu tsalatsa khisalin faqad tammatin ni'matu 'alal mu'allim." Dhâddhi, kaodi'na orèng molang bân kaodi'na orèng ngajhi ta' ollè odi' berjauhan, ta' ollè odi' jung-ujauwân. Andi' artè, bâdâ tello' lalakon sè kodhu èlakonè bi' kèyaè, bi' ustad, bi' mu'allim, bi' tokang ngajhâr, kaangghuy nyata-nyata Allah bhâdhi nambâi nè'mat dhâddhi samporna sè bhâkal èparèngaghi dâ' ka santrè-santrè. Sabhâligghâ jhughân sanèka. Santrè pon jhughân sami. Manabi bisa ngompollaghi tello' parkara, maka mu'allim, orèng sè molang, kèyaè, ustad, bhâkal nambâ'na kèngèngnga kasampornaanna nè'mat dâri Allah Subhanahu. Kala artè sadhâjâna, Allah bhâkal aparènga jellassa apa sè èkabhuto kèyaè bân santrèna, tadâ' laèn coma èlmo sè manfaat. Tammatun ni'mah nèka, tammatin ni'mah nèka, samporna nè'mat panèka orèng nyarè èlmo nèka nè'mat. Orèng nyarè èlmo nè'mat. Tamba sè èsarè èpangghi nè'mat polè. Kasampornaan sè èpangghi'i poko' dâlem orèng sè nyarè èlmo, sampornana nè'mat aropa'aghi al-ilmun nafi', èlmo sè manfaat. Maka dâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èatorraghi èyauwân sareng dân kaulâ. Saka'dimma kadhâddhiyânna sadhâjâ, khusus sè dâri para kèyaè, jhât kodhu sabbhâr. Dhâddhi kèyaè jhât kodhu sabbhâr. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah, sadhâjâna hadir jamaah, hadir sadhâjâna sè hadir panèka dâlem kabâdâ'ân sehat. Amin, Allahumma. Mandhâr sehatan nambâ'na bhâghussa bân bhâjrâna. Amin, Allahumma. Sapanèka jhughân alhamdulillah, terutama nèng è ghântèna anyar taon mangkèn nèka. Ollè du malem kaulâ bân panjhennengngan ampon la bâdâ nèng è taon anyar, moghâ-moghâ sataon bhenteng kantos apangghi polè nèng è taon anyar polè taon dâteng, mandhâr salamet dhâddhân kaulâ kalabân pangaro ghudhâ-ghudhâna kaodi'ân panèka. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ, abidâ'aghina antarana manfaat can aghâma bân manfaat can èbher nèka cè' malarat, Ma'. Malarat. Enga' apa manfaat can aghâma, enga' apa manfaat can èbher. Sedangkan èbher kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' nèng mangghi'i sè èkasenneng, ta' nèng mangghi'i sè èkabhunga, ta' nèng mangghi'i sè èkaleburi. Nèka ampon lepas kontrol apa sè tèbâ dâ' ka abâ' nyambi senneng, nyambi bhunga, nyambi lebur, èangghep sadhâjâna nèka manfaat. Dhâddhi kita pas malarat abhidhâ'âghi dimma manfaat sè can aghâma, dimma manfaat sè can èbher. Pas èdâ'-padâ'âghi. Mala kadhâng-kadhâng manfaat sè ètantowaghi aghâma ngèbâ korang pas ka èbher. Akhèrra aghâma kodhu noro' èbher abâ'. Bânnè abâ' kodhu noro' aghâma. Maka kaulâ mator serrèng nèng imtihan-imtihan dhâddhi pengasuh lembaga sè ghi' samentara santrè-santrèna èserra'aghi saparo sareng walina dâ' ka kèyaè. Nè berrâ', Ma'? Berrâ' nè. Ghi' termasuk siswa-siswi sè ta' enneng è dâlemma kèyaè, sè ta' èpasra'aghi sepenuhnya ka kèyaè, ghun coma sabâgiyân sè èserra'aghi. Apa? Tadâ' laèn belajar nèka tok. Nè tanggung jawab ka kèyaè nè berrâ', tarètan. Karena pada hakikatta kèyaè ngator saongghuna dâ' ka sadhâjâ ponapa sè kodhu èatorraghi dâ' ka santrè-santrèna nèka ta' bebas, Pak. Arapa? Karena wali santrè ghi' terro ngampong. Sabâgiyân wali santrè ghi' terro ngampong. Nèka sè bânnya' ngèbâ parsoalan nèng è lembaga, sesuatu sè mesthèna kodhu èator kalabân manfaat can aghâma, tatapè bânnya' bher-èbher sè èlong-papolong, hakikatta pas dhâggi' dhâddhi dâteng kamanfaatan-kamanfaatan sè kalowar dâri atoran-atoran aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, nè bâdâ hadis nèka. Bâdâ hadis. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cè' jârèya maca shalawat kan lella ta' kowat. Dinah makè ta' èpakajâ la, pokokna sè pentèng maca shalawat ma' ta' dukanè Kanjeng Nabi. Wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Nèka lafal masyhur, kalimat masyhur, hadis masyhur, coma sè ngartè'è jhârâng èpangghi'i mondhut ongghu ka artèna nèka. Jhârâng. Dhâbuna Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam, bhâghussa Islam kaulâ bân panjhennengngan. Arè toro' dâri dimma sè nyaman ma'nana? Dâri Islam ghâllu. Islam rè apa Islam? Jenengnga ghâllu. Islam rè apa? Islam nèka secara makna umum, makna kabbhi tao bahwa Islam nèka al-inqiyad bi ahkamillah atau al-inqiyad li ahkamillah. Seperti Islam nèka èngghi kaulâ bân panjhennengngan tunduk patuh toro' oca' ka hokom Allah. Nèka Islam nyaman. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan endâ' èghellâri muslim, berarti kaulâ bân panjhennengngan siap kaangghuy tunduk patuh toro' oca' ka atoranna Allah. Nèka Islam. Nah, dhâbu Kanjeng Nabi, Islam iyâ bhâghussa mon la orèng Islam ma ta' ngalakonè sesuatu sè ta' aghuna. Ningghâllaghi sesuatu sè ta' manfaat. Lah, urus manfaat nèka ghâllu, mèka sè kodhu èurus. Manfaat ponapa sè èmaksod? Manfaat can èbher, manfaat can karep, manfaat can ollè nabâk-rembâk, manfaat apa can atoran aghâma. Mon lakar kaulâ bân panjhennengngan bisa berpegangan bahwa manfaat panèka coma sè èpangghi'i tor sè èsarè abâ', sè mon mangghi'i manfaat can aghâma, nèka tegghu'è, nèka sekkennè, nèka tegghu'è. Bahwa Jhâ' sampè' ngèbâ karosakan kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem aghâma, jhâ' sampè' ngèbâ karosakan kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem Islam kalabân ngalakonè tèngka pola sè tadâ' manfaat. Kaulâ dhimèn pernah èdhâbuwi rèng seppo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ pernah èdhâbuwi rèng seppo. Cong, bâ'ân mon abhâjâng ta' pernah loppa ka raka'atta bhâjâng, Cong. Cong, bâ'ân ta' pernah loppa'an mon abhâjâng ka raka'atta. Ghi sawakto-wakto bâdâ sè loppa, ta' ghi, ghi? Ta' ghi, Bu, ghi? Bâ'ân ta' pernah loppa'an ka raka'atta bhâjâng, Cong. Ghi kaulâ mator jelas, Pak. Èngghi serrèng jâ bân kaulâ. Maka dhâbuna, la, jârèya la. Jârèya akibat lalakonna bâ'ân bânnya' sè ta' manfaat can aghâma. Dhâddhi dampa'an akibat ta' manfaat can aghâma bilâ la èkalakowa abâ' nèka pas abahaya'aghi. Jhughân èsambhung bi' hadis sè laèn. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbu Kanjeng Nabi, "Al-Islamu nadhifun. Fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif." Islam rèya bersè, jhâ' kotorè. Islam rèya bersè, jhâ' reggheddhi. Islam rèya bersè. Maka ayu bâ'ân padhâddhi rèng bersè, kan Kanjeng Nabi. Karna ta' kèra bhâkal maso' ka sowarghâ mon ta' kèng sè bersè. Dhâddhi sè èmaksod kalabân kaulâ bân panjhennengngan nèka èpakon padhâddhi rèng sè bersè, jhâ' ngangghuy pola tèngka sè mon pola tèngka jiyâ tadâ' pèghunana mon tadâ' manfaatta can aghâma. Karna bâ'ân mon ngalakonnaghi biyasa pola tèngka sè ta' manfaat can aghâma, pastè aghâma jârèya ta' kèra bersè. È dâlem kètab Nasaihul Ibad, è dâlem kètab Nasaihul Ibad èdhâbuwâghi sareng sè nganggit kètab nèka, "Ij'al li dinika ghilafan ka ghilafil mushafi." Aghâbâyâ bâ'ân karna aghâmana bâ'ân dâ' ka sèttong bâddhâ. Sopajâ salamet bâddhâ, sopajâ salamet aghâmana bâ'ân dâri kotor. Dianggep bhârâng sè mon ghâmpang èkotorè, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon aghâbây bâddhâna aghâma, sopajâ aghâma ta' kotor. Ka ghilafil mushafi, persis bâ'ân mon padâna ngormatè Qur'an. Bâ'ân andi' Qur'an sopajâ Qur'anna ta' kotor, bâddhâi Qur'an jiyâ. Alhamdulillah, mon ghi' konana rèng maddhâi Qur'an bâdâ sè èbâddhâi, kantong, tako' gheddhâ. Bâdâ sè èbâddhâi, kothak, tako' gheddhâ. Aghâma pon jhughân bhuto dâ' ka bâddhâ. Coma tarètan sadhâjâ, bâddhâna aghâma nèka ta' bisa èbâddhâi kalabân kantong. Bâddhâna aghâma panèka pon jhughân ta' bisa èbâddhâi kalabân kothak. Bâli' bâddhâna aghâma nèka bâdâ tello'. Sopajâ tettep aghâma nèka bersè, dhing la aghâma bersè, kaulâ bân panjhennengngan bhuto dhâddhi sè bersè, karna insyaallah sè bersè-bersè panèka sè bhâkal kèngèng ridhona Allah tor sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon sè lo ta' parlo, sè tadâ' kaètanna bân pendidikan, jhâ' por-camporraghi ka pendidikan. Jhâ' ngala' modal nyama karna pendidikan. Mon sakèrana ta' nyambiyâ ghuna bân manfaat ka pendidikan nèka, mon ghun coma status, ollèna karep manfaat can èbher kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bong, bong, nongko, ma'. Pokokna ta' apa bhâi, la terserah la. Mangkana ghellâ' dhâbu, Bâdâ tello' parkara sè kodhu èlakonè para kèyaè. Ma'lè asambhung Allah aparèngè manfaatta èlmo dâ' ka santrè. Begitu juga santrè èpakon ngalakonè tello' parkara sami, sopajâ dhâddhi samporna manabi èlmo sè èbulângaghi ghuru dâ' ka para santrè panèka ngèbâ èlmo sè manfaat tor aghuna. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kodhu ghâjâghâ nèka. Dâ' budi nèka alam bânnè sajân tamba bhâghus. Dâ' budi alam sajân tamba rosak. Sajân tamba bânnya' orèng sè adhâ-bândhâ aghâma, adhâ-bândhâ bhâghus, adhâ-bândhâ dzikir, adhâ-bândhâ hal sè katon sapertèna èridhoi Allah, mala akibatta dhâggi' nèng è akhèr nyambi duka bân bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè kodhu èsiapaghi para kèyaè? Sopajâ santrè-santrè ghâdhuwân èlmo aghuna, èlmo manfaat. Sè partama tadâ' laèn as-sabru. Sabâdâ adâ' cèthèk. Dhâddhi kèyaè kodhu sabbhâr, kodhu sabbhâr, kodhu sabbhâr. Sè dimma mon èlmo èparèngaghina sareng Allah melalui kèyaè panèka dâ' ka santrè. Èlmo èparèngaghina sareng Allah melalui ustad nèka dâ' ka morèd. Dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè kodhu pasabbhâr. Ya, maksodda ghi para ustad, para kèyaè nèka jhâ' terlalu bânnya' èbebbanin kalabân hal-hal sè lakar menyimpang tadâ' kaètanna bân pendidikan nèka. Enjâ' sè bânnya' kadhâng kèyaè nèka ko'-tako', ya, Pak. Jhâ' mabâdâ karnaval bhâi mon kèyaèna panèka ta' satuju. Pasantrèna yandhâ, kok. Lajhit ngejjhit, kèyaè. Ongghu jhâ' ngejjhit. Buh, wah, macemma mangkèn, Masya Allah. Bilâ pas ta' tao rè la. Pokokna mon can ghulâ masa iyâ, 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 ollèna kèyaè la ta' kèra mon can ghulâ kèng ghun ollèna satujuna dâ' iyâ tok. Mon rencanana ta' kèra rencanana kèyaè nè. Mon rencanana ta' kèra rencanana pangasuh, palèng ghun toro' oca' gitu. Jhâ' sakabiyasa nèka nèser kèyaè. Kèyaè nèka masekken terutama hubunganna sareng Allah. Aro bânnè karna sapa? Demi para santrè-santrèna sè ta' lopota dâri èlmo sè manfaat. Ayo nongghâlâ nonggi ta' tao dhibi' kèyaè kanto ghulâ. Kèyaè sè lakar la andi' tanggung jawab bi' santrè mon malem ta' asarèn jâgâ malem. Angèn-tangèn, bânnè apa? Sè kaduwâ, sè kaduwâ, tadâ' laèn, mandhâr ro'-patorona orèng, ta' coma èpatoro', minim kalowar tao bismillah bân ngartè'è bân ngangghuy. Enggak boleh. Lu nyambi ghuna tor nyambi manfaat. Dan ini sè èkoca'aghi èlmo manfaat. Èlmo sè bisa mateppa' akidah, mabhendher akidah, èlmo sè bisa mateppa' ibadah, bân èlmo sè bisa mabersè atè. Nèka bânnè pang-ghâmpang, ta' cokop kalabân ghun coma usahana kèyaè otabâna olama, bâli' jhât kodhu èdhukung, èdorong kalabân pangaterrona orèng seppo. Dhâddhi mon orèng seppona betul-betul terro ongghu potra-potrèna ghâdhuwân èlmo sè manfaat, insyaallah. Kanjeng Nabi ta' andi' du'a laèn ka mon ka urusan èlmo nè, Pak. Kanjeng Nabi ta' ngajhârin èlmo laèn, tarètan, mon urusan èlmo nèka coma dâ' polè nyo'on manfaat, salamet dâri sè ta' manfaat. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa a'udzubika min ilmin la yanfa'. Dâ' polè. Ghâpanèka du'ana Kanjeng Nabi. Jhât mon urusan èlmo, ta' osa nya'-bânnya', ta' osa del-model. Sè penting, dâ' remma sè ollèya èlmo manfaat, dâ' remma sè jhâuwâ dâri èlmo sè ta' manfaat. Ta' manfaat, nèka. Tarè. Kaulâ bân panjhennengngan adidik pottrana neng è Durul Jadid. Terro pottra sè ontong napa sè ta' ontong? Sè ontong. Karna bhâghussa dhunnya, ca'èpon ulama, dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâghussa dhunnya bân akhèrat nèka, tarètan. Bhâghussa dhunnya bân akhèrat panèka ta' jhâu dhâri lèma' parkara. Partama, ghinan nafsi. Mon terro andi' kabhâghusân dhunnya bân akhèrat, pasoghi atèna. Jhâ' pasoghi dhunnya. Pasoghi atè. Parkara abâ' berusaha nyarè dhâddhi andi' atè sè soghi, bi' Pangèran èbhârengngè kalabân soghi arta, kan alhamdulillah, nyamana. Èngghi, èngghi. Daripada abâ' andi' soghi arta tapè ta' soghi atè. Sarè soghi atè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairud dunya wal akhirah fi khamsati khisal." Bhâghussa dhunnya bân akhèrat arèya bâdâ neng è lèma' parkara. Partama, ghinan nafsi. Dhâddhi tamaso' pelajaran ghi' dâ' ka pakèyaè, ma'. Dhâddhi tuntutan jhughân ka para ulama, kadhi ponapa santrè-santrèna sè dhâddhiyâ santrè sè andi' soghina atè. Bânnè soghina dhunnya. Nèka sè partama. Sè nomer dua kan saja wa kafful adza. Wa kafful adza, bân nyegghâ nyakè'è. Ta' nyakè'è, ta' la'-nyala'an, ta' la'-nyala'an, ta' nyakè'è. Mon sakèrana mangghi hal sè nyakè'è, mala kaulâ bân panjhennengngan berusaha kaangghuy maèlang hal sè nyakè'è. Jhâ' sampè' nyakè'è ka tan-tarètan sè laèn. Mon terro bhâghussa dhunnyana bân akhèrat. Pas sè nomer tello', kan-tarètan sè kabulâ Allah, èngghi panèka wa kasbul halal. Kaulâ bân panjhennengngan ètuntut neng dâlem kaodi'ân salaghi dhân kaulâ bhuto kabhâghusân neng è dhunnya bân kabhâghusân neng è akhèrat, la jhâ' akasab sè haram, torè akasab sè halal. Allahumma shalli ala Muhammad. Bur-leburan jhât lebur ongghu. Mon ètoro', mon ètoro'a abâ' nyarè lebur, è dimma bâdâ manossa ta' terro lebur? Torè kala' dhâri tello' nè'mat, saos. Bâdâ tello' nè'mat, ca'èpon Kanjeng Nabi. Bâdâ tello' nè'mat kadhi napa èpènta'a dâ' ka Allah sè tetteppa noro'è odi' kaulâ bân panjhennengngan. Karena napa? Karena dhâri sè tello' nèka sè madâteng bhunga, madâteng jembhâr. Pertama, maghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan odi' tetteppa dâlem kabâdâ'ân aman. Senneng ta' senneng ka aman? Terro ta' terro ka aman? Terro. Karena mon la ta' aman, la ta' senneng. Sèttong, dua. Kaulâ bân panjhennengngan salanjhângnga Allah aparèng kaodi'ân dâ' dhân kaulâ sè è dhunnya nèka, tadâ' laèn mandhâr èparèngana sehat. Sapa sè ta' terro ka sehat? Terro ghering napa terro sehat? Sehat. Walaupun mala kaulâ bân panjhennengngan orèng sè terro sehat, la jhât bânnya' lopot jhâlân, ma' abâ' terro sehat, sè èjhâlân mala lan-jhâlânna panyakèt. Berarti abâ' ghi' kala. Berarti abâ' ghi' kala. Sapanèka jhughân sè nomer tello', nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, kadhi ponapa abâ' sè bâdâ neng è dâlem kaodi'ân nèka manabi ta' jhâuwâ dâri bâlânjhâ. Ayo, sapa sè ta' terro ka bâlânjhâ? La bilâ la ollè kabbhi sè tello' nèka, faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha, maskè abâ' odi' neng è pè'-copè'na, ma'. Maskè kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è pè'-copè'. Odi' neng è copè'en. Tetapi tello' nè'mat panèka èparèngaghi kabbhi sareng Ghustè Allah, maka kaulâ bân panjhennengngan dâ' bhidhâna padâ bân sè odi' neng salèbârra alam dhunnya nèka. Tetapi sabhâligghâ, ma' makè la abâ' bâdâ'â neng sabâr-lèbâr dimma kabbhi èkennengngè, Mon sè tello' nèka ta' èparèngaghi sareng Ghustè Allah, èparèngaghi coma sabâgiyân, modhilla abâ' makè neng è lèbâr, pas neng padâ bhidhâna padâ bânnè ècobâ. Kaulâ bân panjhennengngan aman, alhamdulillah. Kaulâ bân panjhennengngan sehat, alhamdulillah. Kaulâ bân panjhennengngan andi' abhâlânjhâ, alhamdulillah. Ta' osa pas tadâ' kabbhi, èlang sèttong bilâ ta' nyaman. Sampèyan sè kabhâlânjhâ'â bâdâ, alhamdulillah, mellè apa kabbhi bâdâ, kabbhi bâdâ, mellè rèya bâdâ, mellè rèya bâdâ, mellè rèya bâdâ, masyaallah. Senneng ta' senneng? Senneng. Sapanèka jhughân èberri' sehat bi' Allah. Kaulâ tèngghu bâsaghi orèng sè songkan, Ma'. Apa èberri' sehat? Bhunga kalabân kasehatan. Dhâddhi, mon dhudhuwâ nèka ampon èparèngaghi, bhâlânjhâ bâdâ, sehat bâdâ, kèng kala' sèttong, ta' aman. Ta' aman. Binè raddhin tapè kalèbât orèng. Aman apa ta' aman? Ta' aman. Binè raddhin kalèbât orèng, bâsa-bâsaghi orèng. Dinah ma' andi' bhâlânjhâ bânnya', dinah ma' sehat. Allah. Dheng-dheng jârèya. Atau sabhâligghâ, bu-ibu ngarasaghi sehat, bu-ibu ngarasaghi bhâlânjhâ kabbhi bâdâ, jhâ' onlinean, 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 paket, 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 paket. Tetapi sè lakè' pas bur-lèburân bânnè binè laèn, enggak? Nah, iyâ, ta' aman. Iyâ, mon polana ghi' lakè' bur-lèburân bânnè binè laèn, ta' pènning saka-saka jhubâ', dhusa mala nè'-binè' mon nyaka jhubâ'. Karena apa? Karena ollèna rèng lakè' abinè polè. Ollèna rowa, iyâ, para kowa ta' tao. Ollèna rowa. Coba deh, ghulâ sapa, yâ? Kè sapa rowa? Lako ngoca' abinè polè. Sè molè dâlem embu' pagghun ta' bisa-bisa. Buat bodho. Atabâna bâli. Alhamdulillah aman, hubungan abâ' rèng lakè binè aman, hubungan abâ' ana' rèng towa aman, hubungan abâ' bi' keluarga aman, hubungan abâ' bi' tetangga aman. Alhamdulillah. Bâlânjhâ jhughân bâdâ, alhamdulillah. Kèng ghering. Ta' nyaman kèya, jâ. Apa polè pas gheringnga sè wetto-wetto. Ghering kèng ta' malakè'an. Lah, palèng ruwet, yâ. Rèng lakè' rè palèng ruwet. Ghering kèng ta' malakè'an. Ding sè binè, ghi' cè' binè. Sè binè cè' binè, sè lakè' matalakè. Aduh, ya Allah, posang sè nyarè tokang oro'. Boh. Adè, teta-katelang kattu, yâ. Dhimèn, enten tadâ' nganu, yâ, mangkèn sobung omor, apa lah. È dhaèra ella'na bâdâ sèttong dhukon lakè', mon mècet orèng, yâ padâ lakè'en mon polana, kodhu abhângkang. Sè èpècet kodhu èbhângkangè. Èbhângkangè polos rè, Pa'. Jhâ' pas èro'-ro' kabbhi, apa rè, ro'-ro'. Posa. Kadar gula tèngghi. Orèng jhâ' kencing manis bhâi, ma' mombâk tèngghi, pas ghering kabbhi, yâ. Pas sè binè' ro' ghering kèya. Dhu, Ka'. Bâdâ apa bân bâ'na jiyâ, Ka'? Nga' sepeda motor towa. Dâ'emma sepeda motor towa, makè la ijin kerjin, ijin kerjin, pangetrap noro' ta' ghellem dâ' odi', Ka'. Sepeda motor towa. Busina ghâjâ kalowar maso', sè bersè, sè lènèn bensin, yobbhâr, bân samacem-samacem. Adâ' tapè. Sè pas odi' pèndhânan karna èsothok. Èbhânto sè laèn nyaman èsothok. Aro bilâ kadhung odi' mon ta' èpaso'aghi matè polè, Ma'. Kok pas nèlèng maksud karo. Pas nèlèng. Wala pokokna serba takbir. Sè èpangghi'i sadhâjâna kanè'matan sè nyata zahir batin, samponna kaulâ bân panjhennengngan tao ka kaodi'ân nèko. bahwa abâ' ècipta sareng Allah secara zahir èghâbây dâri tana. Secara batin, abâ' sè pas dhâddhi molja è ajunanna Allah karna èberri' nyabâ, èberri' erroh sareng Ghustè Allah. Nèka tok. Mon bisa ngartè'è kaodi'ân sè paddhâng mon abâ' dâri tana, orèng sè lakar nyata ècipta dâri tana bhâkal èpabâli ka tana. Jhughân sapanèka moljana manossa karna Allah aberri' erroh. Nabbhi Adam saos, Pak. Nabbhi Adam saamponna ècipta sareng Ghustè Allah, la dhâddhi manossa. Ghi' tadâ' parènta dâri Allah ka malaèkat, manabi malaèkat èpakon asojud ka Nabbhi Adam nèka sobung. Allah ta' marènta malaèkat asojud ka Nabbhi Adam, sè sa'atta Nabbhi Adam ghun coma èbentuk bhâdhânna bisa sareng Ghustè Allah. Tetapi saamponna Allah nyipta Nabbhi Adam la abentuk manossa, pas èpasèngè erroh sareng Ghustè Allah, baru Allah marènta dâ' ka sadhâjâ malaèkat pon asojud dâ' ka Nabbhi Adam. Dhâddhi moljana Nabbhi Adam, moljana kita sadhâjâ ommat panèka karna èdukung karna bersèna rohanina kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Atabâna sabhâligghâ, sehat, aman. Kèng ta' andi' bâlânjhâ. Mon ta' bâng surut terros èkennalè terros-terros sama. Mon tadâ' bâng bâlânjhâ. Kabbhi onjhângan bhuto pèssè, rèya bhuto pèssè, rèya bhuto pèssè. Yâ, ebbâng rut-surut rowa. Bâng mekkar rowa bhâi kanca. Hâjâ otang malolo. Dhâddhi sè tello' nèka terro dhâddhi perwujudan dâ' ka abâ', karna abâ' èparèngè Allah karna ta' pernah nyala ka Allah. Karna abâ' mon salalu aghâbây sala ka Allah, lebbi-lebbi salana bâdhina kaulâ bân panjhennengngan, terutama aghâbâyân tèngka ta' aghuna tor ta' manfaat cara atoran aghâma, ta' manfaat cara Allah, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal manggi'na tadâ'na kasampornaan dâri tello' nè'mat sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. As-sabru, sabbhâr. Kèyaè dhâddhi sabbhâr. Mon kèyaè sabbhârân, manfaat atamba ka santrèna. Mon pas kèyaè ngoso'-ngoso' malolo, ya Allah. Malah ngoso'-ngoso' malolo sampèyan, Kè, bâdâ napa, Kè? Orèng andi' santrè, pa kèyaèna ngoso'an. Adâ' manfaat tambâ'ân dâri Allah dâ' ka santrè nèka, maskè la kellas sè kellas sè palèng tèngghi ta' kèra bâdâ manfaat. Mon kèyaèna ngoso'an. Puh, mon la andi' kèyaè nga' Kè Gofi, ma'. Sabbhârâ nga' rowa. Ghâllu, la. Mon ta' kèng bhâr-sabbhâr, la jhâ' dhâddhi kèyaè. Sabbhâr nèka toro'na dâtengnga rassa bellas. Mon kèyaèna sabbhârân, pastè kèyaè nèka bellas. Mon kèyaèna sabbhâr, pastè kèyaè nèka bellas. Tetapi mon kèyaèna ngoso'-ngoso'an, kèyaèna ta' sabbhârân, ta' kèra bellas ya kèyaè. Mangkana mandhâr moghâ para kèyaè-kèyaè sè ngastanè ka'dinto Nurul Jadid nèka mandhâr sadhâjâna èpadhâddhiyâ sè sabbhârân. Amin, ma' pakajâ, ma'. Sèng sabbhâr, iyâ, sèng sabbhâr kèyaè nè manfaat ka pottrana sami. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapanèka jhughân sè èkabhuto santrè, sopajâ santrè ètambâi manfaatta, ètambâi nè'matta, aropa'aghi èlmo manfaat sè jelas. Panèka saamponna kèyaè nèka wa tawadhu'u bân tawadhu'. Kèyaèna ta' sombong. Kèyaèna ta' sombong. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè andi' santrè, andi' lembaga, pas kèyaèna sombong. Adâ' ma' maghi santrèna ta' ollè apa. Ta' nèng sombong. Mon mondhut dhâbuna Kèyaè Nawawi Al-Bantani, tawadhu' nèka èdhâbuwaghi ma'nana ponapa? At-taslimu bil hukmi wa adamul i'tiradu bihi. Pasra penno, serra penno ka hokomma Allah, bân ta' pernah menentang ka hokomma Allah. Nèka ndin kèyaè kodhu sapanèka. Dhâddhi kèyaè apa kabbhi sè èatorraghi la ta' kèra lopot dhâri pèghânganna. Mon kodhu atoro' apa sè dhâddhi atoranna Allah, bân ta' akan pernah menentang ka hokom Allah. Nèka kodhu dhâddhi dhing kèyaè, baru santrèna ollè manfaat tambâ'ân nè'mat rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun dhâddhi tokang ngala' bhântowan. Pojok perjuanganna ghun nyarè cara dâ' remma sè ollè bhântowan. Mon ghâlânon. Naudzubillah. Naudzubillah. Kaè bâdâ remma lembaga. Kaè bâdâ remma santrè sè bâdâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr moghâ sadhâjâna para kèyaè èparèngana dhâddhi sekken, tettep dhâddhi orèng sè mutawadhi', dhâddhi orèng sè salalu endâ' serra penno ka hokomma Allah, bân siap ta' akan menentang ka hokomma Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ta' sombong. Kèyaè ta' sombong. Ya Allah. Pas sè nomer tello', kancana sadhâjâ kabulâ Allah. Santrè mon terro atambâ'â nè'mat dhâri Allah. Salaèn dhâri sè jhâ' lakar nyata-nyata, rè-bân arè jhâ' la ta' rang-korang nè'mat Allah kalabân èlmo sè èparèngaghi. Tapè atambâna nè'mat daripada èlmo sè èkaollè, èngghi panèka manfaatta èlmona nèka. Panèka kodhu kèyaèna kodhu bâdâ sè è nomer tello'. Napa? Wa husnul khuluq. Bân kèyaèna kodhu bhâghus akhlak. Sè tello', sabbhâr, tawadhu, berakhlak. Arowa. Andi' santrè nga' arowa, mon ta' sabbhâr, ella. Mau jalan. Yang kadhâng jhât bâdâ kèya, Pak. Jhâ' rèng bânnè kèng ngala' ka rèng towana. Anu ghâlânon, bo. Ta' kodhu ngala' ka rèng towana. Kèng lopot ghâbâyânna. Aro tello'an, aro mopahan di segemi. Onta. Tapè aktif na'-kana' nèka belum tentu ngèbâ hal sè negatif ka na'-kana', malah kadhâng ngèbâ bisa mendukung kapositifan ka na' nèka. Kor jâgâ maksodda. Ngompaè rotor. Man jama'a zaujatahu lailatal ahadi. Man jama'a zaujatahu lailatas sabti. Sapa-sapa orèng sè ajima' binèna malem Sètto, yakunul waladu zaliman linnas. Èpon dhâbu, mon biyasa long-polongan bân binèna malem Sètto, pas dhâddhi ana' maksodda. Pas ngèbâ kandhek maksodda. Kobâtèr ana'an bilâ lahir dhâddhi ana' sè zalim ka orèng. Dhâddhi pas kabu-tobu lem Jum'at. Atè ta' osa lem Sèttowan polè. Sabhâligghâ bilâ malem Ahad, "Wa man jama'a zaujatahu lailatal ahadi yakunul waladu sariqa." Orèng sè ajima'an binèna malem Ahad, pas nyata dhâddhi kandhegghâ binèna, maka kobâtèr ana' bilâ lahir dhâddhi malèng. Dhâddhi lèng-malèng, lèng-malèng sepèda, LPG, apa rowa, biar lem Ahad, wah. Maka kodhu ekstra. Jhâ' pas kor-sèkor norotè nafsu. Karena nafsu bisa maso' ka bâgiyân ghus-bhâghus, ma'. Sunnah, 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 sunnah. Tetapi mon ta' tao tatakrama, mon ta' tao atorra, bisa jadi pengaruh nafsu rè maso' neng jiwa, san. Mon manossa bhâghussa, ma' lè andi' karep bhâghus, malah nafsona majhuwâ, ma'. Iyâ, maksodda bânnè haram, Bu. Apolong bân lakè malem Ahad, ta' haram. Bhâghus, sunnah, sunnah. Kèng pagghun kita kodhu atoro' tatakrama bân atoranna. Ma' lè ta' ghâmpang nafsu maso' neng dâlem bhâghus nèka. Nafsu nèka dâ'-endâ'na, mon kèrèng bhâghus, jhâ' maso'an lèbât bhâghus. Maso'an lèbât bhâghus. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nafsu bilâ ngajhâghâ jhubâ' sakalèyan, nafsu bilâ ngajhâghâ jhubâ' sakalèyan dâ' ka manossa sè lakar andi' bhâkal bhâghus neng manossa nèka, maka nafsu aberri'i umpan 99 kabhâghusân. 99 kabhâghusân èghâbây umpan ka kaulâ bân panjhennengngan sè la bhâghus, kaangghuy bisa tacabbhur ka sèttong kasala'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toro'-toro' ator, iyâ la pas patobu malem Jum'at la dâ'. Dhâddhi mon la tobu malem Jum'at kan insyaallah mè' kellar sampè' ngantos 2 arè aghi', 3 arè aghi'. Dhâddhi alèbâdhin malem Sabtu bi' malem Ahad, malem Sennèn polè, dâ' iyâ. Atorna rowa. Sè pas ta' neng-enneng sakalè. Aktif na'-kana'. Mon na'-kana' aktif, yâ. Mon na'-kana' aktif nèka, ma', dhâbuna rèng seppo kona, panèka èpakon jâgâ ongghu, ma'. Palèng ghâmpang na'-kana' aktif nèka ollè sè ghus-bhâghus bilâ towa. Alhamdulillah. Bânnè rèng towana, bhunten. Sala ghâbây, bhidhâ. Kor pangajhi ongghuwân, panyarè èlmo ongghuwân, insyaallah èberri' bi' Pangèran, kona. Makè la rèng towana dhâri ta' bhender, makè rèng towana jhâ' ta' èjhâ bhender. Bâdâ bânnè Imam Syafi'i, "Ra'aitul ilma sahibuhu karimu, walau waladathu aba'un li'amu, falaulal ilmu ma sa'adat rijalu." Ini terus la kaloppaè. "Wala urifal halalu wala urifal haramu walal halalu." Engko' nangalè dâ' ka èlmo, dhâbuna Imam Syafi'i, orèng sè andi' èlmo pastè molja. Walaupun lahir dâri orèng towa sè ta' bhender. Rèng towana jhâ' ta' bhender. Jhâ' ta' èjhâ, bhâjâng ta' bhâjâng, lebur maèn. Tapè mon bisa adukung ka pottrana, èpadhâddhi sè andi' èlmo, èjâgâ pottrana, sopajâ ta' pang-ghâmpang berbuat sè ta' manfaat, sopajâ èlmona sè èkaollè bulâ ngolama dhâddhi èlmo manfaat. Insyaallah, pagghun molja na'-kana'. Kor ta' sala ghâbây. Mon sala ghâbây, teng-ateng. Dhimèn dhân kaulâ ghi' masana mondhuk neng Kediri lambâ'. Bâdâ rèng acabis ka ghuru. Mator jhâ' mon ana'na cengkal. Èpamondhuk molè, èpamondhuk molè, ta' ghellem dâ' pernah. Ana' abdhina cengkal, Kèyaè. Mèller, jhâ'. Napa jâwâbbhâ, Kèyaè? Sokkorè, kok. Kaulâ dhibi' ta' paham, Ma'. Jhâ' ana' mèller soro sokkorè, dâ' remma bhender, yâ. Sokkorè. Lah, neng-enneng rèng sè andi' sè mator ta' jawab-jawab, sampè' Kèyaè ngatorè dhâ'âr. Salastarèna dhâ'âr, wah, atanya Kèyaè, "Apa ca'na engko' ghellâ'?" Wah. Ka orèng sè atanya, "Èngghi èpakon sokkorè manabi andi' ana' mèller ca'èpon ajunan Kèyaè." "Iyâ, kor bânnè kopi'na rèng towana." Bâi, budi-budi. Oh. Kaulâ mè' ongghuwân-ongghuwân. Mon cè' lakar kopi'na rèng towana, ta' tao. Rèng Allah Subhanahu wa Ta'ala malessa apa dâri sè èkalako rèng towa. Mon rèng towa andi' lako sè ta' cocok ka Allah, nèka ta' pas kodhu èbâlessaghi ka orèngnga dhibi' sareng Ghustè Allah. Èbâlessa ka ana'na, ta' bâlessa ka ana'na, èbâlessa ka kompoyya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ para santrè-santrè sè bâdâ neng è Nurul Jadid nèka mandhâr dhâddhi santrè sè bisa ngangka' kabhungaan orèng seppo duwâ'na. Amin, Allahumma amin. Wa husnul khuluq. Samangkèn jhughân nèka penting. Kanè'matan nèka bhuto kèyaè, ma'. Kèyaè molang bânnè ghun coma maghiyâ èlmona ka santrèna. Bânnè kèyaè jhâ' bhuto amal jhughân. Karna ta' sadhâjâ apa sè èbulângaghi ghuru kèyaè ka morèd, belum tentu èkalako ghuru. Maksodda, è sa'at nèka kèyaèna, ustadda, ghuruna ghi' ta' kellar alako. Coma kacatet, èterrangaghi neng dâlem kitab Risalatul Muawanah, mon la Allah kadhung aparènga nè'mat ka sala sèttongnga kèyaè, kalabân dhukungan tello' penting hal sè kodhu kalako bi' santrè, maka ghân molang bisaos èangghep bulângnga kèyaè nèka bâgiyân daripada ngamallaghi èlmo. Makè ta' èkalakonè, ghân molang bisaos la padâ bân sè ngamallaghi. Wa idza jama'al muta'allimu tsalatsa khisalin, faqad tammatin ni'matu 'alal mu'allim. Mon nyata-nyata santrè pon jhughân kèyaè aberri' tello' nè'mat ka santrè, sapanèka jhughân santrè jhughân aparèng lan-jhâlânna ollè tambâ'ân samporna nè'mat dâ' ka kèyaè, maka bhâkal nyata dhâddhi tambâna nè'mat dâ' ka para kèyaè. Napa'an sè tello'? Sè partama tadâ' laèn èngghi panèka, Allahumma sholli ala Muhammad. Tadâ' laèn èngghi panèka al-aqlu. Akal. Akal nèka makhluk Allah. Akal nèka makhluk Allah. Sè èsabâ' sareng Allah neng è manossa, sopajâ manossa nèka bisa aghâbây bhâghus. Dhâddhi, salaki'in morèd, salaki'in santrè, salalu ajâgâ akalla. Mon akalla èangghuy ghuna kaangghuy kepentingan bhâghus, insyaallah panèka sè dhâddhi harapan ngèbâ tambâna kanè'matan sè èparèngaghi Allah dâ' ka para kèyaè. Mangkana pètodhu-pètodhuna Imam Syafi'i, pètodhuna kitab-kitab laèn, èpangghi'i bagi orèng sè ghâmpang ngollè èlmo manfaat, mon la èawali daripada cerdassa orèng sè ngajhi. Cerdassa orèng sè ngajhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè partama. Sè nomer dua, kan, sajân kaulâ Allah, wal adabu, bân adab. Tatakrama. Dhâddhi, tatakramana santrè nèka. Mangkana, tarètan, kaulâ serrèng mator ghi' khususnya dâ' ka para wali-wali santrè. Torè. Tadâ'ân kamampowanna kèyaè dâ' ka sadhâjâna, panèka ongghuna bâdâ neng è tanggung jawab dhân ghuru para wali santrè. Bhender neng è wali santrè nèka, karna ampon la abâ' nyerra'aghi pottrana soal pendidikan nalèka dâ' ka para kèyaè, ongghuna peran penting rèng towa nèka ta' neng buwâng dâri pendidikan nèka. Dhâggi' sè polana rèng towa ta' jhâr-ngajhâr, rèng towa ta' ngajhâr, rèng towa ta' berurusan kalabân bulângan. Tetapi peran penting rèng towa neng è dâlem pendidikan nè sanget dhâddhi pokok, ma', èkabhuto bi' pendidikan nèka. Terutama, ca'èpon dhâbuna ulama, "Hushulul ilmi lil muta'allimi yahtaju ila thalathati umurin." Yahtaju ila thalathati umurin. Bâdâ tello' parkara penting sè èkabhuto pendidikan nèka, tadâ' laèn sopajâ dhâddhi nyata pendidikan nèka ngèbâ kaberhasilan dâ' ka potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa sè èkabhuto? Pertama, walidin shalihin. Jhât kodhu berangkat pendidikan nèka awal dâri rèng towana kodhu bhâghus. Rèng towana kodhu saè, rèng towana kodhu dhâddhi ahli ibadah, rèng towana kodhu dhâddhi ahli dzikir ka Allah, rèng towana kodhu mateppa' mabhendher pangabdhina ka Allah. Nèka sanget èkabhuto. Allahumma shalli ala Muhammad. Adab nèka, adab nèka, tatakrama nèka. Nèka sè bânnya' ngèbâ berhasil ana' dhâddhi sè beradab, sè napa? Berbudi, ya. Dhâddhi adab atatakrama panèka sè bânnya' dhâri hasèl rèng seppo. Dhâddhi at-ta'dib nèka kan saja maknana napa? Al-hifdzu ala maslahatil ammah. Ajâgâ atas kabhâghusân umum. Maksudnya kabhâghusân umum, ana' kaulâ bân panjhennengngan ta' ghun coma kaètanna berhubungan bân kèyaè. Ana' poto kaulâ bân panjhennengngan ta' ghun coma berhubungan bân rèng towa. Bâli ana' poto kaulâ bân panjhennengngan punya kebebasan berhubungan dengan siapa pun. Lah, nèka tentang saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sè dituntut kaangghuy tettep ajâgâ bhâghus hubunganna ana' nèka dâ' ka pasèra bisaos, dâ' ka ghuruna èngghi, dâ' ka rèng towana èngghi, dâ' ka secara umum juga èngghi, panèka kodhu bâdâ dukungan dâri orèng seppo duwâ'na. Mangkana Al-Habib Umar Al-Hafidz aberri'i ijazah dâ' ka sadhâjâna santrè-santrèna, mon ana' ta' ghellem endâ' bisa salalu aghâbây bhâghus hubunganna, saè bi' rèng towana, saè bi' ghuruna, saè bi' ustadda, saè bi' secara umum, maka rèng towa binè' èpakon mabiyasa maos sorat Al-Qalam, è setiap lastarè solat sobbhu, èpakon pondhut coma lèma' ayat, pakon serropaghi ka aèng, pakon ènommaghi ka pottrana sabellunna berangkat belajar. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Pèttong kalè, serropaghi ka aèng. Baca polè, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Serropaghi ka aèng. Digolè pèttong kalè. Ngala' lèma' ayat bhâi, bânnè pas èkototok sorat Qalam. Ngala' lèma' ayat tok, pas serropaghi ka aèng, aparèngaghi ka pottrana sangowaghi bilâ pon berangkat belajar, berangkat sekolah. Insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bo rèng towa nè mandhi, tarètan. Rèng towa nèka mandhi. Sajân tamba nyemma' rèng seppo duwâ' dâ' ka Allah, sajân tamba paddhâng ghâmpangnga aghilina èlmona Pangèran dâ' ka potona kaulâ bân panjhennengngan. Coba lah, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, salaèn akal, adab. Salaèn adab, tadâ' saja èkabhuto dâri santrè tadâ' laèn èngghi panèka wa husnul fahmi, bân bhâghus ngartèna. Andi' artè ghâmpang ana' panèka narèma pangartèyan. Husnul fahm, bhâghus paham. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dâri tello' hal sè kodhu èkalako santrè, panèka sè bisa nyambi tambâna sampornana nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' ka para ghuru, dâ' ka para kèyaè, dâ' ka para ustad. Dhâddhi, arebbhânna èngghi moghâ-moghâ sadhâjâna nèka alèghâr nèng ka'anto, jhâ'. Dhâddhi, kakowadhân akal dâri santrè panèka tadâ' laèn bâgiyân daripada kabhâghusânna rèng towa sè èampongngaghi dâ' ka ana' nèka. Terutama ghi' ta' lepas kontrol rèng towa sopajâ ana' nèka tettep bâdâ nèng bhâghus, Pak. Mon ana' bhâi ro-torot, hal sè ta' manfaat napa sè arosak ka pendidik napa panèka biyasa èkalakon èbânarè bi' ana', maka bisa jadi ana' tamba nyambi'i beban berrâ' ka lembaga kependidikan kèyaè nèka sajân tamba ruwet. Ditorè dukung, torè dorong demi panjhennengngan sadhâjâ. Demi hasèl na' potona dhâddhi arebbhân, mon ana' bisa ngangka' kabhunga'an bân kajembhârânna rèng seppo duwâ', saè dhunnya kantos jhughân ka akhèrat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, sajjhâm la. Pas abit-abit. Dhâddhi sakalèyan aghi', malè ta' osa jhâng-lanjhâng polè la, tolong jâgâ nèka. Tolong jâgâ dâ' remma pottra-pottrana sapanjhennengngan sè la èpatoro' dâ' ka Pondhuk Nurul Jadid nèka. Dâ' remma sè ta' bisa'a aghâbâyân pola tèngka sè ta' aghuna karna mondhut dâri perilaku kaulâ bân panjhennengngan rèng seppona. Termasuk mon ana' mènta HP, Jhâ' biyasa'aghi aberri' HP ka ana'. Biasakan ana' sè ta' mènta HP. Pagghun bisa. Yang karena dari amanjana rèng towa, ana' sè tanpa rèng towa, sè tanpa kontrol, èangghep tadâ' masalah. Bânnè tadâ' masalah. Lebbi masalah. Sè na'-kana' ampon la pangalèburrâ acem-macem, pas sajân tamba-tamba bânnya' mangghi pangalèburrân sè bâdâ neng handphone, sè bâdâ neng HP. Panèka pastè dampa'an sajân tamba malaratta ana' panèka narèma kanè'matan khusus dâri Allah arapa'aghi dhâddhina ana' ngollè'è èlmo manfaat. Dhâddhi, parcajâ ongghu neng dâlem atè bahwa sè bisa masamporna tor mabhunga dâ' ka ana' pon jhughân nyampongè rèng seppo duwâ' bilâ la ana' kèngèng èlmo manfaat. Kan sè ghellâ' kèngèng èlmo manfaat, èlmo sè bisa mateppa' akidana, èlmo sè bisa mabhâghus akidana, èlmo sè bisa mateppa', makowat, masekken imanna ana' nèka. Pas èlmo sè bisa mabhendher ibadana, pas èlmo sè bisa mabersè atèna. Dâ' polè tello' nè, mon la kaulâ bân panjhennengngan orèng seppo, bisa sadhâjâna para kèyaè, para ustad, bisa nyèta' ana' dhâddhi ana' sè ngowasaè dâ' ka tello' nèka. Insyaallah, sadhâjâna kaghâmpangan bhâkal èparèngaghi sareng Ghustè Allah, manabi ana' dhâddhi arebbhân mabhunga majembhâr dâ' ka sadhâjâna, terutama dâ' ka kèyaè, dâ' ka ustad, dâ' sadhâjâna. Jhughân dhân kaulâ dâ' sadhâjâ para orèng-orèng seppona. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyarè èlmo nèka tarètan kodhu èna. Kaulâ lambâ' ghi' mondhuk bi' rèng seppo ma' èpamondhuk ka Mekkah. Ètoro' jhâlân nèka cobâ'ân dâri Allah la ampon la ta' rang-korang. Dâpa' ka Jakarta, mangkat, mon. Dâpa' ka Jakarta, ollè to'on paspor, la ètegghu' paspor bâng-sèbângnga jemaah sè nèka. Ghulâ ongghâ ka pesawat, aman. Paspor maso' ka imigrasi, ketthok, bâri' ketthok, ongghâ ka pesawat. Dâpa' ka attas pesawat, pas bâdâ siaran, jhâ' bâdâ sala sèttongnga jemaah sè ta' bisa mangkat. Nèka tantangan ka kaulâ, mon. Ta' bisa mangkat. Bâdâ sala sèttong jemaah ta' bisa mangkat. Ma' ta' bisa mangkat, karena pasporra tadâ', èlang. Ma' bisa èlang, ternyata orèng sè ta' mangkat pasporra sè bi' kaulâ. Kaulâ dhibi' sè mangkat. Paspor tekko kaulâ. Ca'èpon kaulâ ghi, enjâ' imigrasi jârèya ma' ta' ngabâs ka tang mowa, ca'èpon kaulâ. Masa' bisa ta' ètemmo mowana orèng sè ta' padâ bi' kaulâ? Foto sè bâdâ è paspor, bâdâ bân mowa kaulâ, iyâ ta' padâ. Apa bisa stempel? Nèka termasuk bâgiyân cobâ'ân. Pas dhâbuna, ngocan katowana, "Ta' langkong, Kèyaè. Pabânnya' ongghu parnyo'onna panjhennengngan. Mon ta' bânnya' parnyo'onna sè ngabâ ta' ètarèma, jidda, Pak. Pon la ngangghuy paspor orèng, Pak." Ghâjâ' berangkat è attas pesawat, ongghu ta' tèdung sakalè. Kaulâ molaè berangkat, ta' bâca engko' sè ngapo' colo'. Ya Allah. È dimma abâ' ta' mamangkat orèng? È dimma abâ' ter-keter sè maso' ka Jidda, tako' abâ' ta' ètarèma karna ta' neggu' paspor dhibi'. La ta' koca'an itu semua. Singkoran è Jidda, ta' pèrak kan. Dâlem, ya karna tako' ta' maso'. Maka samangkèn pas cè' bânnya'an, maka lejjhât mangkat sala dâri Indonesia, ghun èsa-paksa'aghi sè hajji. Allah, pas awukup neng Jidda. Pas Jidda wukup rè, duh, ya Allah. Pas Jidda molè, pas Jidda ditas bâni. Itas hajji bâni, aduh, ya Allah. Alhamdulillah, kalabân barokana dzikir sè ta' ghâ'-pegghâ' kaulâ neng attas pesawat, na'. Ghun toron, la cèthak la kabbhi ta' nyaman, la kapondu sabhârâng, ampon, la ta' tèdung sakalè, la ta' istirahat, so. Maso' ka imigrasi, teppa' ka bâgiyânna kaulâ, ngantri palajâ. Teppa' ka bâgiyânna kaulâ, dina orèng la biyasa bân polisi. Tek, lat, tak, tak. Diteppa' ka bâgiyân kaulâ, polisina. Kaulâ bungèt. Sè rèng jhâjhâu ma' ta' padâ, ma'. Ta' padâ sè jelas, kaulâ ta' songotan mon lambâ'. Kènè' kasongotan, mara. Indonesia. Bukan. Nah, èwa, èwa. Puh, iyâ tok. Alhamdulillah. Arèya barokana abâ' andi' tojjhuwân nyarè, kèng coma ma' sampon kaulâ maso' sampèyan, kaulâ kapèkkèran polè, karna sè èsambi paspora ta' mangkat. Bâdâ neng Jakarta. Aduh, ya Allah. Lah, nèka ghudhâna orèng nyarè èlmo nèka pastè bâdâ. Ghudhâna orèng nyarè èlmo cè' pastè bâdâ. Mangkana lantaran sadhâjâ, demi salametta kaulâ bân panjhennengngan kèngèng tètèpan aghâma dâri Ghustè Allah, aghâma ta' ollè jhâu dâri èlmo. Mon kaulâ bân panjhennengngan ghi' majhâuwâ aghâma kalabân èlmo, maka kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra bhâkal jhâjâ kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. "Ij'al li dinika ghilafan ka ghilafil mushafi." Mon terro salamet aghâmana, bâdâ bâddhâ neng è dhâlem aghâma, tadâ' laèn sè kodhu èkalako kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa? Ca'èpon bâdâ tello' sè maddhâ'na aghâma, sopajâ aghâma tettep bersè. Bilâ la aghâma bersè, bhâkal bânnya' dhukungna dâ' ka abâ' dhâddhi kabulâ sè bersè. Sè partama, tarkud dunya illa ma la budda minhu. Aghâmana mon terro bersèya, ayu bâ'en jhâ' noro'è pangaterrona bâ'en sè muncul karana dhunnyana bâ'en. Andi' artè abâ' jhâ' terlalu bânnya' berurusan kalabân urusan dhunnya, karna padâ hakèkaddhâ terlalu dhâlem abâ' bi' urusan dhunnya nèka bisa ngotorè ka aghâma. Nèka can dhâbu nèka. Sèttong, duwâ', wa tarku mukhalatatin nas illa ma la budda minhu. Jhâ' biyasa bânnya' along-polongan bân orèng. Jhâ' biyasa along-polongan bân orèng. Mon ta' kèng abâ' apolonga karna bâdâ kepentingan aghâma. Napa? Berjamaah. Ta' arapa. Makè sabit abâ' bân apolong bân orèng biyasa berjamaah. Hadir ka pangajiân, ta' arapa. Karna along-polong bi' orèng sè bânnya' arèya aghuna ka aghâma. Terros sapanèka. Dhâddhi jhâ' sampè' abâ' ngalakonè parpangghiyân-parpangghiyân sè tadâ' kaètanna bi' aghâma. Mangkana tarètan kaulâ salalu mator bân dhâddhi pamator è adâ' ghellâ', sesuatu sè tadâ' kaètanna bân pendidikan, sè ta' aghuna tor ta' manfaat ka pendidikan, jhâ' paksa'aghi kodhu berkaitan bân pendidikan. Apa? Hasèlla pagghun ta' kèra sapa sè duka mon ta' salaèn Allah. Allah sè duka. Pas sè nomer tello', bâddhâna èlmo panèka tadâ' laèn, wa tarkul kalami illa ma la budda minhu. Jhâ' aca-aca'an mon ta' kèng pon la kodhu acaca. Termasuk aca-acana kaangghuy bânnya' dzikir. Bânnya' dzikir kaulâ bân panjhennengngan nèka tadâ' laèn, tadâ' oghârna. Berkata-kata sè bhâghus, kata-kata sè amanfaatè dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan lèbât aghâma, lèbât sè èridhoi Allah. Panèka jhughân kata-kata sè ta' manabi, napa, ta' manabi ètahan kaulâ bân panjhennengngan. Anapun kata-kata sè ta' manfaat, kata-kata sè ta' aghuna, panèka jhughân jhâ' sampè' ngèbâ dhâddhi ngotorè dâ' ka aghâma kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' bhâi, Ma'. Orèng binè' mon bânnya' caca, ta' èpakon kabin rèng binè'. Tolong ka sè ghi' ta' abinè, ta' abinè, jhâ' nyarè rèng binè' sè bânnya'an cacana. Mon bânnya'an caca, rèng binè' bânnya'an caca sè ta' manfaat. Sè kacaca ta' manfaat, nol apa polè sampè' cacana sè cè' lakar buru ta' lebur. È TikTok, roh. Cok, cacana bâh nè'-binè', bâh, suru, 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 ya Allah. Jhâ' kabin nè'-binè' kata. Macem rèng binè' sè ta' èparèngaghi kabin, karna bisa ngèbâ ka katoronan korang bhâghus. Pertama, rèng binè' sè salalu bânnya', rèng binè' sè salalu mengeluh. Mengeluh. Lo koro seruan katon ghâ' rèng ghering, ro. Huh. Dhâddhi lè nangalè orèng angghuy-pangangghuy, nangalè orèng adhân-dhândhân, abâ'na ta' kellar, pas merasakan abâ'na ta' nyaman. Pas mangèllu, to. Dul-madul ka rèng-orèng. Ta' nèng bâdâ orèng sè bhâghusân tèmbhâng abâ', pas dul-madul ka orèng. Sabhâligghâ, ta' nèng nemmonè orèng sè jhubâ'ân bân abâ', adul-madul. Orèng bânnya' mangellu, jhâ' ka binè. Parkara sampèyan la andi' binè orèng sè bânnya' mangellu, kèng, iyâ kèng lepas tèna sampèyan. Sabar, sabar, sabar. Ya. Polè, orèng binè' sè salalu kè'-ngongkè'an kabhâghusânna la ka lakèna. Ghun lakèna pon lagi HP sakalèyan, embo'. Sè lakè' andi' HP, ma' sè binè' bâdâ andi' dhâghângan, sè lakè' èmellèyaghi. Abu, sè kè'-ongkè' sabit-abidhâ. Wuh. Ya, bân cè' nyambi dâna, cè' ta' nyambi apa. Mon ta' kèng ko' sè mellèyaghi HP, bân jhughân mo HP. Bânnya' rèng bâdâ tadâ'? Ayo. Ngajhi jhâ' kabin ghi, binè' kata ngajhi. Jârèya mon bhâi kabin, ana'na empo palsu ana'na ghi. Iyâ, parkara sampèyan la ollè rèng binè' sè ngajhi, iyâ sabar, Ma'. La jhâ' kèng pas kèng sampèyan la binè' sè model ngajhi. Rèng binè' sè biyasa jhughân lebur masennengngan ka lakè laèn tèmbhâng lakèna dhibi'. Jhâ' kabin, yâ. Oh, dhing adâ' beddhâ' ka orèng, dhing abu parfum ka orèng, dhing raddhin-raddhin ka orèng. Lu bâdâ sè lakè' kennap èberri' idin raddhin apa enggak tao. Oh, mon ngoca' entara ka pasar. Ngoca' entara konjhângan, pas noro'a lamaran. Oh. Makè ollè neng injhâm. Ta' masalah, la, sè penting tampil. Bâdâ kan sè sanèka kèya? Iyâ, maksodda mon sè ghi' ta' abinè jhâ' ngabin rèng binè' ngarowa. Ana'na mè' ta' jelas kok lagghu. Iyâ, parkara sampèyan la kadhung andi' nga' ghânèka, Ma'. Lagghu arè Ahad la sambi kalènteng, mo. Nemmo sè langsingan. Morok. Allahumma shalli ala Muhammad. Raddhin-raddhin, wallah. Dhing sè lakè'. Jhâ' sè lakè' ko sè kennal ka buna kalèmonganna, mara. Dhing sè binè lèbât, arè tang binè bâghun, arè, Pa', buna kalèmonganna ngaro jhâ'. Mon ka èsdin lakèna, mon èsdin rèng lakè' laèn, bu, tadâ' bu apa sakalè. Oh, masyaallah, jhâ' kojhâ'. Jhâ' pot semprot lèsana pot anggep saporana pot semprot colo'an jhâ' èghibâ terro. Colo'an tako' bâu mon ècabân orèng. Tapè tinggal ècabân sè lakè'. Jhâ' rojhâk amor-kemorkan. Adâ' bu pedes bu nambuy. Tapè bânnè rèng binè' rosong. Bânnè rèng binè' katabâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng binè' lao' bisa kok. Lawan besar gending. Jhughân jhâ' ngabinana rèng binè' sè bânnya' cacana. Apa rèng? Nah, polè maca caca jelas. Jhâ' rèng kadhâng-kadhâng sè somberna berita ta' tao jhâ' dhâri dimma, kèng lepas ka kabhâr, ngara sedeng. Apa polè pas ngèdhing jhâ' mon Kè Ervan Araji polè, wuh. Ta' èdhing kabhâr. Kadhâng-kadhâng orèng binè' nyimpen rahasia jhât bhâghus, Ma'. Kèng ghun carana terros ta' lebur. Entar kabhâr, Ma', ta' èdhing kabhâr. Sènga' engko' bân bâ'ân ghun wâdu'ân sè tao. Nèkè entar polè ka sè laèn. Bâ' ta' ngèdhing, bân. Sènga' engko' bân bâ'ân ghun wâdu'ân. Allah, la bâr-bâr kabbhi, salam-alaman kabbhi. Arè biyasana binè' jhât biyasa ngaruh. Jhâ' kabin mon rèng binè' kennengnga rowa. Parkara sampèyan jhâ' lem la pastè ollè rèng binè' sè ngaruh, ya sabar. Wa in ta'fu wa tasfahu wastaghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Salaghi kaulâ bân panjhennengngan memaafkan, ta' nyakè'è atas perilaku rabbina sapanèka, sambi abâ' niat ngajhârin, ta' korang nyo'on ka Ghustè Allah, pagghun ètolong bi' Allah. Alhamdulillah. Kan bâdâ kadhâng, bânnya' kaulâ ngoca', "Aduh, ghâdhi ponapa kèng mèkkèrè binè sè duwâ' ta' kowat." Arapa? Huh. Ta' terro sè bâ'-jubâ' ongghuna abdhina ghâdhi, yè. Mon jhâ' lakar padâ, duh, lesso. Jhâ' rèng bilâ ampon bâdâ berita anyar, ca'èpon dâri binè dân kaulâ. Mèreng polè è daerah laèn. Jhâ' bâdâ begini, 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 sè nyambi kabhâr ca'èpon binè dân kaulâ. Wah, bâdâ remma kènto kèya. Yâ. Jhâ' salaèn, jhâ' kerrassèn, jhâ' gir-gigirèn. Kan Al-Qur'an, yâ. Pasaporaèn. Kèng didik pateppa'. Berri' tao ka hokom Allah, berri' tao ka jhâlân-jhâlân sè teppa'. Pagghun, ta' kèra sapa sè bhâkal nyapora mon ta' bi' Allah Subhanahu, pagghun Allah sè bhâkal nyapora. Wuh, rèng binè' mon ras-kerrasan ka ampon, ka. Rèng binè' nè ta' nèng kerrasan. Mon rèng binè' èkerrasan, nyopè'è lan-jhâlânna rajhekkè. Èngghi, ongghu. Dhâddhi, panarèma ro maksodda, balala abâ' ollè binè sè model kadhâng arèya, yâ, sokkorè, Pangèran. Ètèmbhâng bân sè laèn, masè ghi' bâdâ sè rosakan tèmbhâng sè sèngko' ghâpanèka. Sè sèngko' ghi' dhân-pendhânan, la angghep pendhânan dâ' iyâ. Jhâ' la ta' nèng bâlâi, bu, mon teppa' ka sè ta' nèng bâlâi, jhâ', masyaallah. Ampon, bânnè ghun sè polana rajina rèng awam. Rajina ghi', no, adâ' mon ghellâ' neng cacana èlang enna', yâ. Bân jhâ' maksodda rajina ghi', yâ, mon sè kadhung teppa' sè bâk cengkal ghi', wadâ iyâ, Ma'. Ghi' ghun ta' peddhâng cengkal ka di lowar. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, oke, èlâ' bâlâ' noro' tandhâ, jhâ'. Tandhâ. Pak Cung alèman bân yâ. Moga-moga manfaat, ta' lajâng-lajâng malem ampon. Ghi kaulâ du'aaghina mandhâr moghâ sareng Allah, para pottra-pottrana panjhennengngan sè lagghi' mangkèn semangat atau bâdâ hal kadhâng-kadhâng ègangguin kurang semangat, tolong kasemangatan padâ kabbhi èbâbânaghi dâ' ka rèng seppo duwâ'. Karna ongghuna kèyaè nèka bânnè, kèyaè nèka bânnè notobhân lan-jhâlânna semangat ana' bhunten. Bâli, mala kèyaè nèka sè salalu nyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah. Kadhi ponapa ana' sè tetep semangat ngajhi. Semangat belajar, semangat nyarè èlmo. Coma lebbi-lebbi kasemangatan dâri seppo duwâ'. Mangkana manabi bâdâ tuntutan, mon èlmo manfaat ghâmpang èbâghi, èpadhâddhi santrèko, santrè-santrè, bân morèd-morèd bâgiyân dâri sè èkasokanè Allah bhâkal parèng èlmo manfaat, panèka tadâ' laèn karna dukungan daripada kabhâghusânna orèng seppo duwâ'na. Shalahul ushul tanfa'ul furu', bhâghussa orèng towa pastè mèghuna'è dâ' ka ana'-ana' potona. Moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâdâna santrè Nurul Jadid kaparèngana dhâddhi santrè sè bisa ngèbâ dâ' ka kabhunga'an dâ' ka rèng seppo duwâ'na, baik è dhunnya kantos ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asal budhân, karna ta' terkonsep modella. Karna mon dheng-dheng cèthak sè èlong-polong molè ghellâ', tamba-tamba pas ngajhi teppa' tongghâlla sampèyan. Ghâ-moghâ manfaata, ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Odi' kaulâ bân panjhennengngan lagghi' mandhâr èbâri'i sehat sè barokah, bân tambâna omor barokah, kaangghuy mendukung kesuksesan pendidikanna ana' poto kaulâ bân panjhennengngan. Karna kesuksesan daripada anak dalam pendidikan pastè bhâkal nyambi kabhunga'an tor kajembhârân dâ' ka dhâgghulâ sadhâjâ neng dâlem dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin ya rabbal. Mari tetap kalabân nyo'on, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudaka wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman syaraha ridhaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Subhanallah wa bihamdihi, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم قنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ويسر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kurang lebbina bân salara sapora. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.